Siân Howys, Cymdeithas grŵp hawn Cymdeithas yr Iaith. Ni yma heddi i drafod bancio yn Gymraeg. Chi ymlaethu chydig ar beth bydd yn cael ei trafod? Ie, ni wedi penderfynu ar 6 galwad sy'n crynhoi o gwmpas yr angen gymreigio gwasanaeth y banciau, a hefyd i ni o blaid wrth gwrs gweld cynnal gwasanaethau'n lleol yn hytrach na'r symudiad yma sydd wedi bod i gau cynghennau lleol. Felly bwrpas heddiw, ni wedi gwadd y prif fanciau i gyd, ni wedi gwadd cynrychiolwyr mudiadau, mae Llywydd Merched y Wawr yn mynd i fod yn gymryd rhan yn y drafodaeth. I ni gyd cael gweld beth yw yn profiadau ni, ond i hefyd i grynhoi o gwmpas y 6 galwad yma. A beth yn union yw'r 6 galwad wedyn? I ni'n sôn amdan gwasanaeth counter yn amlwg, gallu ohebu, i ni'n sôn am bancio ar-lein, cynnal y cynghennau yn lleol, ac wrth gwrs y gwasanaeth dros y counter. A beth ni'n meddwl sydd yn bwysig ydy mae'r un o'n blaenoriaethau sydd wedi codi o llais yn aelodau ni, o beth maen nhw'n meddwl sydd yn bwysig. A felly, wrth edrych at y dyfodol tuag at y symudiad i ddiwygio mesur y Gymraeg, mae hwn yn un o'r gofynion pendant. Ydych chi'n gweld banciau yn dechrau symud, dechrau newid y polisi nhw o ran bancio ar-lein yn Gymraeg? Wel, beth sy'n anodd i'n credu yw bod hwn eto yn enghraifft o golli tir yn anffodus. Wrth gwrs, oedd hwn yn un o feisydd ymgyrchu'r Gymdeithas nôl yn yr 80au. A gyda y datblygiad ar-lein, dyw'r Gymraeg ddim wedi bod yn rhan o hynny. A ni'n gwybod bod y Comisiynydd wedi gwneud gwaith yn edrych ar y mater yma blwyddyn diwetha. Felly na, dyn ni ddim yn gweld symudiad ar hyn o bryd, ond beth i ni'n awyddus i wneud yw gweld sy'n allu'n newid y sefyllfa, naill ai o fewn y sefyllfa bresennol neu trwy ddiwygio'r mesur. Fel arall, wrth gwrs, mae yn fater o brotest bod y sefyllfa yma ddim yn ddigon da. Tebyg i sefyllfa siopau ac yn y blaen a'r sector breifat yn gyffredinol. A mae yna siec Gymraeg yn mynd i gael ei llofnodi. Os. Beth yw'r bwriad o hynny wedyn? Wel, fi ni'n pendroni faint o arian allan ni roi fel ffigwr ar y siec, achos faint yw gwerth yn busnes ni fel siaradwyr Cymraeg a pobl sydd eisiau bancio yn Gymraeg. A dyn ni ddim yn gallu rhoi ffigwr yna, ond beth ni wedi penderfynu yw, mae'n symbolaidd i sôn am 1 miliwn. Felly nod sy'n ni jyst yn siarad am 1 miliwn o bunnoedd plus. Felly bwriad y siec ydy crynhoi y 6 galwad yma, wedi arwyddo ar ran cynrychiolwyr y mudiadau, a wedyn mi fyddwn ni yn mynd â hynna ymlaen, yn sicr at y banciau hunain a hefyd at y llywodraeth fel yn gweud, o ran edrych tuag at diwygio'r mesur.